Ogłoszenie teatralne. Sercu odczytane niegdyś opowieści poszukują zeznań o podobnej treści. Ktoś zamieścił w gazecie swoje ogłoszenie. Potem je roznosił, aż przyszło zmęczenie. Otoczenie pali ogłoszenia ogniem. Z naszych opowieści żywą ma pochodnie. Wszechstronne spojrzenie też czasem zawodzi, bo serce z umysłem niełatwo pogodzić. Wychodzić na pole jak mąż tego pola i nigdy nikogo już nie rozczarować. Spróbować chciałbym. Odrosną nawet korzenie drzew spalonych i nowe odkryją przestrzenie. Zapomnienie lękiem bywa bezpośrednim. Często mają spokój ci, co je posiedli. Wiedli życie spokojniejsze, lecz przemknęło szybko. Jak pytanie w głowie, czy to ma być wszystko? Ognisko rozdmucha nagła zmiana wiatru, co mnie określiła aktorem teatru. W parku drzew zielenić zaczną się gałązki. Zmieniają się pory, sfery, obowiązki. Porosły mchem zielonym przewrócone drzewa. Już nikt nie pamięta, nikt o nich nie śpiewa. Na pogrzebach częściej bywam niż na ślubach. Dom żałoby ulepszy serce w wielu próbach. W górach szczytu wyzwanie daje pokrzepienie. Zdobyć górę to z jej zapoznać się imienie. Podchodzeniem w górę przecież każdy dzień. Musi słońce świecić, żeby zniknął cień. Musi słońce ogrzać, by zniknęła mgła. By się nie skończyło na marzeniach, snach. Strach dla wielu obliczy poważną przeszkodą. Bo swoją godzinę zawsze mają za młodą. By chcieć i działać, odłożyć na później wolą i zapomnieć wszystko, żeby czuć się luźniej. Coraz trudniej dawne obstawiać stanowiska. Zmieniły się czasy, numery, nazwiska. Niegdyś bliska znajomość, dziś w pamięci echem. Byłaby mi szczęściem, a może i pechem. Pociechę przynosi sen zdrowy i piękny. Cicha noc samotnym rozdaje prezenty. Procenty wciąż rosną na koncie osobistym. Lecz nie w żadnym banku, ale w sercu czystym. Rozbłysły nadzieje jak meteorytem. Przecinane niebo w ciemną, nocną ciszę. Krótki taki rozbłysk daje oczom światło. Potem go brakuje za długo, za nadto.